Esta semana están llegando a Estados Unidos los últimos cargueros desde China sin el arancel del 145%, pero todo lo que se embarcó después del 9 de abril sí pagará ese impuesto. Esto va a marcar un antes y un después para muchos importadores. Menos barcos, menos carga y productos que llegarán con precios mucho más altos. Ropa, electrónica, repuestos. Lo que antes era rentable, ahora podría no serlo. Y hay empresas que ya están buscando alternativas en otros países o ajustando sus operaciones por completo. Importar desde China ya no es solo una transacción, es una decisión estratégica que debe evaluarse con más cuidado que nunca. Si estás por importar, contáctanos. Te ayudamos a planificar con visión real y sin improvisar.